única puerta que se cierra y nunca se vuelve a abrir es la del ataúd. Nos pasamos la vida preocupándonos por lo que no importa, desperdiciando días preciosos por rencores, enfados o por lo que otros piensen de nosotros. Pero, ¿de qué sirve? La vida es tan frágil y cada segundo que pasa no vuelve. Hoy quiero recordarte algo que quizás ya sabes, pero a veces olvidamos. Sé feliz. No sufras por cosas que no valen la pena. No te castigues por errores. No te ates a quien no te valoran. La felicidad está en lo simple, en sonreír sin razón, perdonar para liberar el alma, amar sin miedos. Porque cuando esa última puerta se cierre, quiero saber que viví, que disfruté, que amé